Самын жера пулса Ты главное, главное тут того. Все, хәҙер бына. Калар, Икса. Чтобы думала Лена Сплин. А пуснуна уже все? Пусно снимать. Камгалачана. Начальник калайтнымалдан опоздание. Начальник сам опоздание кеп Начальник штагер. Эхе. Эбе не так ул. Или мам парнмалай? Шамдек, шамдек. Эхе, шамдек, шамдек. И малала да Жамбек. Шамдек пулмала. И всего, всего наилучшего. Спасибо сире пурте. Мана уважать туса килнешӗн. Спасибо. Пирӗн коллективран она Эхе. небольшой Небольшой она. подарок. Юрий, спасибо. Главное, кирде ҫавна илен. Эхе, спасибо. Ладно, пире булышны жын, пире ерзе жүрені жын, Лиза Елизавета Ивановна да гале, Елиза Кама. Юрий, Елизавета Ивановна. мана килешӗн. Туры сывлӑх пады. Вообще-то это себе газа Лиза Инге халгын. Ну ладно, дополнительно еще Лиза инге Эхе, эхе. Туры сывлӑх падыр, пәхеде бурынде, ачузам пүрт тулы, многозам пүрт тулы, савын савырым, вырым эмер булмалла булды. Сәмдек Ку булды. пирден небольшой шешке Спасибо, юрада, Юрада. Куда шешке Юрада, Юрада, спасибо. Нарыха, нарыш Я нарыха, Очки. Юрий, күшене, Юрий, Заодно Мангышым кайрушкане. Адер мангышым. Юла чулхышына чул чарай манва хочу пине питхата ирдес кунжул асилдесе шиюхине тадахта тебер шулиптин шабаным ленжин кулянас шабумен лешаблайс ежин чурална конжын полхавас черешушижын куншудижын тавдуе сашуаниле пирден чечек ширхиде ежин шак юра пулдари парне анпайес шаврын захыжа пуласлак шуле шудара шукулар марку курнажа телейде савана шумра тадахта тебір шулипнижін таваным меншін кулянас шабумеле шаблайс ежін журална кунжын кулхавас черешишін куншудижін тавдуе сашуаннене пирден чечек шихиде ежін шак юра кулдари парне шака сехет шулгаз ялан вӑл пирӗн юлна кунсене туставан бир пуян акменшӗн ҫамал черене тадах та тепӗр ҫул иртнишӗн тӑванӑм меншӗн кулянас шабумелле ҫаплайс йышӑн ҫуралнӑ куншӑн пулхавас черешишӗн кун ҫутишӗн тавдуе сашуаннене пирден чечек шихиде ешӗн ҫак юра пулдари парне. Спасибо, Зиля. Спасибо, Зиля, ушканете. Ур, спасибо. Ларер, давай. Играли вообще-то ниндзя. Ниндзя. И он